xyaum txiav video tsis poob nyiaj los peb mus xyaum ua ke tau na. Peb mus ntawm lub kab kab ntawm no ib teg, npawg thib ob ces peb yuav mus ntawm lub tias zwm a mawv lub zaum koom no yom, nej nias ntawm no ib teg. Tag ces nej yuav tsum muab nej txoj video nej twb kuaim tau tseg ntawm no, zaum no kuv yuav muab txoj video ntawm no coj mus tso rau tod kuv coj mus txiav na. Nias ib teg li no ces tau koj nias ntawm txoj kab ntsuab ntsuab no ib teg thiab. Thaum koj nias tau li no ne yom, ces koj tos ib me pliag me me no na, ces zaum no tau txoj video los ntawm no. Ces piv txwv li koj tso no koj saib ne yom, zaum no qhov no tsis tau mus kev yom, ces koj yuav yuav txhij ntawm qhov hais tias pib mus kev no mus xwb yom. Ces ntu no koj tsis yuav na, ces koj yuav txhij ntu ntawm no mus rau pem no xwb puas yog? Ces pib mus kev koj mam yuav, ces koj saib ntawm no muaj ib txoj kab dawb dawb li no yom, ces koj yuav muab koj tus ntiv tes nias ib teg ntawm txoj video no, nias nyom lub plawv na. Tawm ib txoj kab dawb dawb ncig thoob plaws txoj video no ces nws thiaj tshwm tawm lub tias taib no tuaj, ces koj nias lub tias taib no. Koj nias li no na yom, ces koj xav muab ntu no txiav pov tseg koj tsis nyiam, ces koj muab koj tus ntiv tes nias ib teg lub ntawm no, kom muaj txoj kab dawb dawb ncig thoob ntawm no li no na, ces koj nias rau lub xuav ntawm no ces muab ntu ntawd xuav pov tseg lawm na. Ntu no koj pib yuav yom, txog ntu tias ntawm lub qhov rooj no koj tsis yuav lawm na, thaum pib mus kev koj yuav ib duam no yom, es txog ntawm lub qhov rooj no koj tsis xav yuav lawm na yom, ces koj rov qab saib ntawm no muaj txoj kab dawb dawb ces koj nias ib teg li no thiab, ces nws yuav tshwm tawm qhov tias taib no tuaj dua na, ces koj yuav muab txiav pov tseg thiab mus txua rau ntu ntawm no puas yog? Ntu tom no mus koj tsis yuav na, ces koj nias ib teg ntawm no, ces koj muab taib li no, ces koj muab ntu ntawm no xuav pov tseg na. Li no ces koj txoj video twb tws ntawm no lawm xwb na. Thaum koj txoj video no tws li no lawm na yom, es koj muab txiav tag li no es tws li no koj yuav li no xwb, thaum koj mus kuaim ces nws muaj muaj suab kab noog quaj quaj na yom, thiab muaj muaj suab ub suab no quaj quaj ces koj yuav tsum tau hais tias nias rau qhov tias tab tiav no na, kom txhob muaj lub suab na. Thaum koj nias tab tiav no ces nws tsis muaj lub suab li lawm. Tam sim no ne yom, ces koj yuav tso suab nkauj no ces koj los nias rau qhov tias them âm thanh ne yom, ces ntawm no koj nias rau qhov âm thanh ntawm no thiab. Thaum koj nias tau ntawm no ces koj mus mloog cov nkauj ntawm no na. Nias txoj no lawm ces koj yuav tsum nias rau lub zaum koom ntsuab no ib teg rau kuv na. Thaum koj nias tau li no ces nws muaj txoj nkauj ntawm no yom. Txoj nkauj no ces koj muab rub mus rau tom no koj saib seb nws ntev li cas os. Ces txoj nkauj no nws ntev dhau koj txoj video lawm no ces koj yuav rub kom nws ncaj ncaj li no ces koj mam nias ib teg rau lub taib no. Ces ntu no koj muab txiav pov tseg na, ces koj yuav nias rau qhov tias xuav no ces nws thiaj xuav mus na. Nej xav kaw nej txoj lus thiab ne yom, es nej xav tham nej txoj lus rau ntawm txoj video no ces rub tom no na, ces tawm qhov tias bản ghi âm no na, ces nej nias ib teg ntawm no thiab. Ces nej yuav nias rau lub tias ghi âm no. Nias li no nej tos me me kom nws dhia na. Ntawm no ces nws pib dhia li no ces nej pib ghi âm os, ces nej txhob tham dab tsi, nej kav tsij pib tham nej txoj lus yom. Thaum nej txoj video nej ua tiav tag ne yom, ces nej mam li nias rau lub tias xuab li no xwb ces tau nej txoj video lawm. Thaum nej saib pob zeb raum luaj li qe noog luaj qe qaib qus lawm es yuav haus pes tsawg pob tshuaj thiaj poob tau no ces qhia li no rau nej na. Yog loj li ko lawm ces yuav kiag ib liệu trình hais tias tsib pob na. Tsib pob li no vwm teev lav xim rau nej lawm, twb tsis tau nto 1 triệu nyiaj nej twb yuav tau tsib pob lawm puas yog? Thiab tsis tas li ntawd nej coj mus haus tag nej mus kuaj pob zeb me thiab yaig zuj zus tuaj lawm mas rov qab tuaj yuav mus haus dua na. Vwm tsis poob nyiaj ntau ne, vwm yuav laib tshuaj ntau thiab txaus koj haus ntev ntev thiab mob zoo ib yam nkaus thiab puas yog? Ho ntawm no ces yog cov tshuaj kho mob siab na. Cov no ces yuav pab rau cov neeg uas siab qhuav siab o, ntsiab muag daj, qhov muag daj, los yog po hlav po hlauv, siab hlav siab hlauv, siab muaj roj, pab tau tag nrho no tus dawb dawb no na. Es leej twg tab tom muaj mob li cas no los txhob ua siab deb, tseg koj tus xov tooj hauv qab mas hu rau koj. Hnub no ces thiaj tau xa ntau tiag tiag lawm, hnub no mas tab tom xa ntau tiag tiag li. Ntawm no yog cov qhua yuav hlo ib liệu trình ces tsib pob tsib pob los yog ob pob peb pob li ko nkaus nkaus xwb na. Es nej leej twg tab tom muaj cov mob zoo li no ces txhob ua siab deb, tseg koj tus xov tooj hauv qab kuv mam hu rau koj na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj Tshuaj Ntsuab nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, peb mam sib ntsib dua cov viv ncaus thiab tsoom phooj ywg.